In isiXhosa we say ukudanisa okanye ukujayiva, dancing or to dance. Masitshoni sonke, let's say it together now. Ukudanisa, ukujayiva. Masiphindeni futhi, let's say it again. Ukudanisa, ukujayiva. Uanda uyadanisa, uanda uyajayiva. How do you say it in your language? Uyitsho njani ngolwakho ulwimi? Comment down below. Thanks for watching and don't forget to like and follow. Bye!